Guys, yan yung akyatin namin guys. Yan. Sasakyan na. Grabe akyatan guys. Hanggang doon pa yan oh. Busa oh. Yan guys, mga kasama ko. Grabe akyatan ito. Yan o. Sasakyan na. Truck. Gilid, may truck. Papatay-patay na yung kasama ko. Guys, ang araw guys oh. Pagkari guys. Ito ginagawa guys ni I'm sorry guys. Ito lang guys, pag-try Guys. Ready sa dati. Pakita ko guys ang baba. Yan o. So, tapos yan guys. Haba. Mahaba yan Yun guys. yung tulay o. Sunrise. Guys. Tingnan mo na guys. Kakambyo lang ako guys. Kumambyo muna ako guys. Matigas guys eh. Wala lang guys. Ang vlog guys eh. Ha? Sabi lang napagod guys eh. Grabe guys. Grabe. Tugnaw na dito sa Udi. Grabe lakas guys. Grabe lakas guys. Nakakasay tayo guys. Pagod guys. Yan. Malapit na kami sa dulo.